Bungkuih se sadonyo ka kurung sadang TV tu. Bungkuih sadoalahnyo kalau baitu. Eh, RMD. Iyo, Uni. Awak berteman di Instagram ndak? Di ma kampuang Arimbi? Berteman di Instagram, Arimbi kampuangnyo di Kamang, Uni, di Bukit. Daerah pasisia. Pasisia tu, rumah banyak sih kampuangnyo, banyak. Itu rumah mamak di situ, mamak punyo urang rumah. Sakampuang awak ma Arimbi. Di ma pasisia, Uni? Uni di Tarajak Painan, Diak. Oh, dakeknyo yo. Kalau Tetangga, cuma tetangga. Tetangga, iyo, iyo, Uni. Pokoknyo Disko Cina Minang ko dunsanak sadonyo ma, Uni. Iyo, makonyo Uni sanang mancek Arimbi di Instagram, kan? Ondeh, alhamdulillah, terima kasih banyak, Uni, kalau baitu. Iyo, Diak. Uni, terima kasih banyak, Uni. Alah bagabung siang hari ko. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih untuk Uni Rita Doni yang lah bagabung jadi penelpon pertamo di siang hari ko, lah mamfollow Instagramnyo Arimbi pulo, ndeh. Ko kini ko jarang-jarang update, makana kan agak-agak akhir bulan patang kuota habis kan. Jadi kini ko mudah-mudahan bisa update lagi di Instagram. Aduh, sanak di Instagram, di Kucina Minang di siang hari ko, nan nio bagabuang, jan lupo di WA Arimbi tarimo. Kalau di WA, kalau bisa satu paragraf sajo. Jadi satu paragraf, dibaconyo lamak gitu kan. Jadi jan lupo namo, paspor, salam-salamnyo, terus, namonyo, lagunyo nio apo gitu kan. Tantunyo di Facebook live hari ko udah. Live atau tidak? Facebook live jugo. Nah, jadi untuk kawan dunsanak-dunsanak yang di rantau, ya, tidak bisa memonitor Padang TV, bisa lewat Facebook manonton program Kucindan Minang ko. Jadi, kalau apalagi dunsanak-dunsanak rantau ko, kalau manonton lagu. Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Kucindan Minang. Puta lagu Cik Ari. Iya, Uni, samo sia ko, Uni? Batambah mudo je ibu ni, batambah pakai Uni bagai. Ibu Wati di Gurun Laweh. Ah, batua, tarati untuk Ari. Alhamdulillahirabbilalamin. Apo kaba, Bu Wati? Kanyang Ari dan Laweh tu pandang tadi ya. Abu? Kanyang Ari dan Laweh tu pandang-pandang tadi ya. Kanyang Ari dan Laweh. Ni kanyang Laweh ko ciri khas urang jauah lah, maha-maha maoperasikan yang laweh ko kan, awak alhamdulillah diagiah Tuhan kaniang lai laweh gitu kan. Pintar dah Ari yo. Alhamdulillah, Ibu. Onde. Bu Wati, manga kini ko sadang, lah makan siang kah? Ah, bagolek-golek nonton TV ko mancari Ari di dalam TV, iyo, nak. Padang TV ko. Alhamdulillah kalau baitu nak, Bu. Kalau sehat nak, Bu? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah kalau baitu, Ibu. Nah, Ibu siang hari ko nio. Ari sehat. Alhamdulillah sehat pulo, Ibu. Ibu nio lagu apo ko? Awak cigok lagunyo langsung di. Ka baliak Ibu mah lagu Ari minta bara-bara kali dah puta-puta deh. Itu salah udah nak di belakang tu nak mamutan doh, Bu. Nyo takuik beko banyak viewernyo, Bu, tabak. Bera nyo kali Ibu minta lagu Arimbi tu kali dak mau puta. Iyo, beko diputan beko yo, Bu. Jan lupo dah tolong putan lagu Ibu ko lah, acok kali nyo minta lagu. Jaleh Ibu, kena lagu setiap hari. Ih. Oh, lai kecek udah tu, Bu. Ah, Ibu nak manonton, lai, Bu. Ndak ado doh, Ibu nonton tari sikonyo. Sampai jam 4 Ibu nonton. Onde mah, asai lo dah sampai jam 4 lo, udah kok Ibu ko manonton sampai jam 4, jam 5 dah ditonton. Sampai abih ditonton pada TV ko, Bu, nyo sampai jam 4 sih, Bu. Jam 4 Ibu tagak sabanta. Oh, jam 5 Bu nonton berita lai. Ah, iyo, beko jam 5 ado lah, beko. Nonton berita pada TV ko. Iyo, ado ontin dak ado liek, ado berita-berita yang lainnyo gitu. Tetap pada TV. Ah, itu, supayo Ibu danga berita Kota Padang. Jam tuka-tuka. Apo tajadi di Padang ko. Iyo, Bu, alhamdulillah, terima kasih. Berarti lagunyo itu ya, Bu. Ya, ko jam 5, Ibu kan nonton ontin lah, Judin lai. Yang lagunyo yang itu ya, Bu, yang ma tu, yang lagu Nomor 1, Ari. Aniko Apriliana, Inai Pintak Rang Tuo yo. Yo. Oke lah. Salam-salamnyo, Bu Wati. Oh, untuk Ari. Untuk keluarga Ari sadoalahnyo. Terima kasih banyak. Guru-guru pada tinggal sadonyo di salam ni. Jadi, Bu. Ah, kan ulang tahun jo Arimbi tadi tu. Oh, yang ulang tahun sia yang ulang tahun di bulan Juni ko disampaikan salamnyo, Bu. Oh, gitu. Iya, Ibu. Ibu si En Pagai ulang tahun tadi tu. Itu En Pagai ko ndak salah ulang tahunnyo bulan Juni lo, ndak salah mah, Bu, ah, ndak salah, Bu, ah. Ibu layangan, oh, kado ka Padang TV ya. Oh, ndeh, spesial. Beko kalau En Pagai ulang tahun di bulan Juni, langsung bintang tamunyo En Pagai, spesial ulang tahun En Pagai di Kucina Minang beko mah, Bu. Cubo di hari beko Ibu lampiran lah. Hari lah lewat, Bu. Lah lewat di, Bu. Oh, lah lewat hari. Iyo, Bu. Nah, iyolah. Bungkuih se lah kasadoalahnyo, Ari. Jadi, Bu, kalau baitu dibungkuih, salam-salam, Ibu. Sadoalah bungkuih se. Padang TV bungkuih sado kru-kru Padang TV tu. Jadi, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ado Bu Wati yang lah bagabuang pulo di Kucindan Minang di siang hari ko, manjadi panelpon paduo yang datang dari Gurun Laweh. Nah, luar biaso dunsanak, di Facebook kembali Arimbi ingekan nan lah manonton. Jadi banyak pulo nan manonton nan nyo bakirim salam ataupun berkomentar. Beko bacoan di Facebook sia-sia sajo yang lah manonton. Kek siang hari ko ado Eri Zalzal, ado Uda Alda Ferwansyah, ado Rizky, terus ado, pokoknyo banyak yang manonton. Nah, jadi dunsanak nan ka bagabuang, tentunyo bisa diingekan kembali nomor telepon di 0811 66 1307 ataupun di WA di 0822 8097 5755. Nah, dunsanak awak tahan dulu penelpon di siang hari ko. Nah, masih spesial Hari Pancasila. Jadi, WA. Nah, jadi spesial Hari Pancasila ko banyak bana awak rasoan kini ko mulai malupakan norma-norma Pancasila gitu kan. Jadi ibaratnyo kembalilah awak untuk mempancasilakan diri awak. Anjing, Pancasila. Iko luar biasa bahas Pancasila. Yalah. Assalamualaikum Kucindan Minang. Wah, ka WA dulu putar lagu Cik Uda, lagu nomor, Cik Uda Ari request lagu Cik Ari. Cik Uda di Padang Sarai Permai. Salam untuk grup Rempong. Ayo grup Rempong basalaman. Putar lagu Cik Da dari Nasib. Uda Beni Batu Busuak. Oke, nah kembali nan nio bakirim salam, agar satu paragraf sajo. Jadi ketik se panjang-panjang, ciek blok, ndak usah dipisah-pisah. Karena dipisah-pisah terkirim ka ambo beda-bedanyo, jadi agak payah beko gitu kan. Jadi untuk di WA awak tahan, untuk di telepon awak tahan dulu. Jadi pemirsa di rumah ko awak putar se lagu dulu nak, biar tambah semangat nak. Karena lagu-lagunyo yang diputar di bulan ko, putar lagu Cik Uda. Nan rumah gadang maimbau pulang, kok galeh bana nan ndak balaboh. Bialah rindu den tangguang surang, karano adiak alah manduo. Bialah rindu den tangguang surang, karano adiak alah manduo. Di pagi buto denai mai. Ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Detak Mudiak di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Detak Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Deta Mudiak di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Deta Mudiak di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Dan masih di Kucindan Minang, puta lagu ciek Uda. Masih basamo ambo Arimbi di hari ko, di hari Rabu, di tanggal 1 di bulan Juni tahun 2022. Spesial Hari Pancasila, di ma kini ko memperingati Hari Pancasila, karena awak harus tahu dengan pedoman negara Indonesia, yaitu Pancasila. Yang pertama itu sila pertama, yaitu satu ketuhanan yang Maha Esa, yang kedua adalah keadilan dan beradab, yang ketiga persatuan Indonesia, yang keempat kerakyatan dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam persatuan perwakilan, dan yang kelima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Alhamdulillah, lulus. Jan sedih dunsanak, Arimbi ko mah dunsanak. Kecuali kalau Al-Quran ni agak-agak serem saketek gitu kan. Kalau Al-Quran juz 30 hafal itu, tapi kalau untuk umum, insya Allah bisa dunsanak. Jan sedih lah. Jadi dunsanak, spesial Hari Pancasila ko dunsanak. Jadi awak harus memaknai, karena Pancasila. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alah, masak tamu, masak lah, Bu. Samo Ibu Kucindan Minang. Puta lagu ciek nak. Jadi, samo Ibu sia ko? Dari Nenek Alisa di Pampangan. Nenek Anisa di Pampangan. Baa kaba Nenek di siang ari ko? Bagolek-golek. Bagolek-golek. Lai tau Nenek kini hari Pancasila? Sambil nonton Arimbi. Alhamdulillah. Nenek lai tau kini hari Pancasila, Nek? Lai. Apo lambang Pancasila ko yo, Nek? Lambang Pancasila. Iyo. Buruang Garuda. Ye, benar sekali. Iyo. Luar biasa, Nenek, yo. Burung Pancasila. Burung Garuda, ya, burung Garuda. Alhamdulillah. Oke. Eh, lagunyo apo, Android tu, ha? Yang ma tu, Nek? Nomor bara? Oh, Sakik Manahan Sadu. Ah, lagu Android ado dah, wak cigo ado di listnyo. Ya, ado lagu Android dah? Ndak ado hari ko do, Nek. Yang ado di layar monitor adonyo, Nek. Nomor bara dek Nenek? Apa? Nomor 1. Oh, taputuih. Ya, sayang sekali, Nenek Nisa. Beko bisa dicubo baliak di nomor telepon di 08106610007 ataupun di WA di 082280975755. Halo. Halo, assalamualaikum, Kucindan Minang. Cindang Minang. Puta lagu ciek Uda. Puta lagu ciek dah. Mantap. Samo Uda sia ko? Uda Faiz dah. Uda Faiz di ma tu dah? Di Cangke. Di Cangke. Oke lah kalau begitu. Sadang manga Uda Faiz siang hari ko? Kuan, manonton Uda kini ya. Manonton di ma Uda? Manonton di rumah, di lapau atau di ma kini ko? Di rumah. Oh, di rumah yo. Sadang libur Uda kini ko? Iyo. Ondeh. Jadilah kalau baitu Uda Faiz nio lagu apo? Ah, cubo caliak. Cigok lagu dah, ciek yang Uda tadi dah. Ah, yang ma dek Uda Faiz? Inai Pintak Rang Tuo. Nomor 1 alah dah? Alun, oke lah kalau begitu. Salam-salamnyo untuak sia Da Faiz? Iyo, salam-salam yang alah masuak tadi dah. Jadi, untuak sia lai? Pendatang baru. Selamat bagabuang. Ah, iya, itu saja. Jadi Uda Faiz. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ado Uda Faiz yang alah bagabuang di siang hari ko menjadi penelpon pendatang baru pulo lai gitu kan. Tapi luar biasa, saking banyak fans Kucindan Minang ko semakin seru pulo mah gitu kan, karena banyak yang menonton. Nah, dunsanak kembali hari Mingguan, jadi bisa menonton di Facebook. Kalau dunsanak lagi sibuk ko, ndak bisa menonton TV, bisa lewat gadgetnyo, nonton sajo di Facebook, di Facebooknyo Padang TV, ataupun di live streamingnyo di www.padangtv.co.id. Jadi, banyak program-program yang rancak-rancak yang bisa dunsanak tonton di Padang TV. Nah, kalau siang hari ko, jadi, program Kucindan Minang ko, walaupun mato mangantuak-ngantuak, danga-danga musik, mancaliak Arimbi, akhirnyo ndak elok siang doh gitu kan, tambah basamangat baliak gitu. Awak cigok baliak panelponnyo di balakangnyo Uda Faiz, ado nan bagabuang, sabalun awak bacoan WA. Alah ado? Halo? Iya, halo. Halo, assalamualaikum, Kucindan Minang. Iya, dah. Kucindan Minang. Kucindan Minang. Puta lagu ciek dah. Nah, tu. Ha, itunyo dah. Samo Uda sia ko? Adi dah. Uda Adi di ma tu? Iya, di Lubuak Buayo. Lubuak Buayo. Lah makan siang Uda Adi ko? Alun ya dah. Baa tu? Ah, masih kanyang je tu, ah. Oh, masih kanyang je baru dah. Luar biasa Uda. Atau alun ado nan tangah masak atau baa ko dah? Baa dah? Alun ado nan masak atau baa gitu, ah? Ah, masak lah, ah. Oh, alah. Ko santai makan dek nang lagu dulu kan. Ah, jadi kalau baitu. Diputa lagu, rancak lagu, makan lai. Ah, apo dah nio lagunyo, cigoan list lagunyo langsung. Kandak Dapek Jaso Talupo, ciek dah. Bah, De Pedis mah judulnyo kalau baitu. Iyo, ni lamak mode tu kan. Iyo, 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 iyo. Baa kito pernah Uda maraso untuak itu dah? Ah, lai. Banyak. Aku mah ditelepon Uda dulu je kan. Ah, gitu, ndeh. Jadi, kandak dapek, lupo jaso yo dah. Ah, tu ah. Kalau awak jaso tu payah malupoan mah dah, apolai lepek kandak gitu kan. Iyo, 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 iyo. Iyolah, salam-salamnyo Uda buliah untuak sia di siang hari ko dah, Adi. Jadi dah, makasih dah. Salamnyo? Hah? Salamnyo untuak sia? Ah, salam untuak urang apo mah dah. Urang apo tu? Ah, untuak urang masyarakat Sumbar mah. Khusus urang Kota Padang sajo. Jadi? Ah, itu sajolah, Mak Da. Itu sajolah, jadilah kalau baitu. Danga lagu, cek lu, ah. Jadi, tarimo kasih banyak Uda Adi lah bagabuang siang hari ko. Iyo, Da. Makasih, Da. Yo. Oke lah, ado Uda Adi lah bagabuang. Nah, awak baca dulu WA nan bagabuang di siang hari ko. Assalamualaikum, selamat siang. Kucindan Minang, Padang TV ambo. Oke, Ari minta lagu Fasana, Ratok Palupuah, spesial buat pecinta Kucindan dan kru Padang TV, puta lagu ciek Uda. Lanjut, di siang hari ko bacoan pulo WA. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang, Uda, saya mau request lagu yang nomor 1 ya. Saya ingin mengucapkan selamat siang bagi Uda dan rekan-rekan yang bertugas, dan salam buat keluarga saya yang berada di daerah Garut, Jawa Barat. Semoga sehat selalu, amin ya rabbal alamin. Putar lagu ciek Uda. Jadi, Assalamualaikum Kucindan Minang, putar lagu ciek Uda, Rayola Pitunang dalam lagu Salam-Salamnyo untuk sanak-sanak di Padang TV. Tarimo kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang, Uda, saya mau request lagu nomor 1 ya. Oke, sudah. Judulnyo Ka Sansai Juo. Jadi. Oke, berikutnya itu selamat ulang tahun buat adiknya Eyang Rizky produser, Hendra Jaya, Bea Cukai Teluk Bayur, Padang, yang lahir pas hari Pancasila. Oh, ganteng Uda ko mayo, Hendra, Hendra Jaya. Selamat ulang tahun, Hendra, Hendra Jaya. Mudah-mudahan Uda Hendra Jaya semakin sukses di umur sekarang, murah rezeki, panjang umur, pokoknyo semakin mantap lah Uda Hendra Jaya di. Oke lah, kalau baitu. Assalamualaikum, Kucindan Minang, putar lagu ciek Uda, dari Hendra doang. Oke. Assalamualaikum, Kucindan Minang, putar lagu ciek Uda. Awak Andre dari Padang. Putar lagu nomor 5, Esa samo Hari Cisa. Oke. Assalamualaikum, Kucindan Minang, dari Puja Dirana. Putar lagu nomor 8 dari Fauzana. Halo? Halo? Halo, ndak ado. Fauzana, samanjak Uda ka rantau, salamnyo untuak suami, semangat yang sadang karajo. Assalamualaikum, Ari, putar lagu ciek ko dari Iduk, Iduk Murni di Marapalam, nomor 5, Iduk Salam Sadonyo. Jadi, Iduk, Iduk ko bako. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang, saya request lagu nomor 1 ya. Saya mengucapkan selamat siang bagi rekan-rekan. Oke. Terima kasih banyak. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kucindan Minang. Kucindan, Kucindan Minang minta lagu ciek Da. Jadi, samo sia ko Uda? Samo Bang John di Bandung Barat. Bang John di? Bandung Barat. Bandung? Barat. Di Bandung. Facebook. Bandung, Jawa Barat? Iyo. Seriously? Eh, seriously? Sabananyo? Serius sangaik. Eh, Uda di Bandung. Ah, masa bisa Uda manonton Kucindan Minang, eh? Iyo, di Facebook, ah. Oh, di Facebook, eh, Uda langsung manelpon siang hari ko. Iyo. Onde, luar biasa Uda ko yo. Jadi ko Uda marantau ka Bandung kini ko? Onde. Tu, namonyo tu, namonyo kecek ambo lupo bahaso Minang gitu, alah batukar bahaso Sunda, kiro lah indak doh yo. Ah, sacoknyo nonton mah kini nah. Oh, acok Uda manonton, tarimo kasih banyak Uda. Baa Bandung kini Uda, lai cerah atau ujan? Alhamdulillah, sekarang hati yang hati ini, sekarang hati yang, apa namanya? Yang ada. Hati yang Ah, sekarang secerah-cerahnyo lah. Ah, secerah-cerahnyo sesuai hati Uda di siang hari ko yo. Ah, bana. Iyo. Ah, manga Uda di Jawa Barat tu, Da? Kan lai nak mangaleh sate atau rumah makan Padang tu kan? Lapau, lapau nasi. Oh, lapau nasi, takok ambo nah. Apo namo lapau nasi Uda tu? Family. Family, lapau, rumah makan Padang Family. Iyo, rumah makan Family. Onde, bisa kalau ambo tabang ka Banduang, tu Da, apo namo daerah itu, Da? Main-main lah kamari. Bandung Barat, Cililin. Cililin. Iya. Ah, Cililin. Beko dicari, mudah-mudahan bisa basobok samo Uda, yo. Insya Allah. Insya Allah. Mudah-mudahan rumah makannyo laris dan, Amin. Apo tu, abih capek gitu kan. Jam 8, jam 7 lah tutuik gitu lapaunyo kan. Amin. Amin. Yolah, Uda nio lagu apo? Lagu, cek Da. Jadi, wak cigo lagunyo. Untuak Uda, ya. Nomor bara? Yang lagu terakhir tadi, Kandak Lapeh apo? Kandak Dapek Jaso Talupo. Jadi, ah, iyo itu. Basamo sajo. Jadi, salam-salamnyo buliah, Uda I, ha? Salam-salam untuk urang Minang perantauan sadonyo, khususnyo urang IKM, yo. Iyo. Ah, ya, salam kenal sudah. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak Uda. Salam untuk warga-warga Minang di perantauan, di Bandung ataupun di ma sajo barado, mudah-mudahan tetap kana-kana jo kami nan di kampuang gitu kan. Makonyo program Kucinian Minang ko hadir untuak malapehan rindu dunsanak gitu kan. Jan lupo sapo-sapo kami, kok bisa kirim-kirim bagai lah, kok apo oleh-oleh gitu kan. Ka Padang TV spesial untuak Kucinian Minang, Arimbi. Andai Allah ya Tuhan. Bisa pulo baru oleh-oleh, urang bausaho di rantau, awak mintak paragiah, ndak buliah mun itu doh Arimbi. Doaan sajo dunsanak-sanak sehat, murah razaki, panjang umua, bisa pulang ka rantau. Awak tahan panelponnyo dulu, beko baliak ka panelpon, karena alah tigo panelpon di siang hari ko. Awak bacoan WA dulu, ado WA yang terselip mungkin, ado yang alun dibacoan lah banyak ah. Oke. Oke, terima kasih banyak Uda, saya suka lagunya. Jadi, assalamualaikum Arimbi, putar lagu ciek Uda nomor 10, salam untuk seluruh keluarga di Lubuak Lintah, tampek tingga ari wakatu ketek, he, dari Farid. Terima kasih Farid yang ado di Lubuak Lintah. Farid, Farid, Farid. Ya, salam untuk Farid, ambo lupo. Assalamualaikum, awak Kirana dari Banuaran, putar lagu ciek Da, lagunyo nomor 8, titip salam untuk dunsanak adalah untuk sanak sadoalah, eh, makasih. Jadi, assalamualaikum. Oke, assalamualaikum Om, Kucinian Minang dari Ica dan Arsyad di Tunggul Hitam, Om. Jadi, lagunyo Cinto Suci ciek Om, salam untuk si kembar Danis dan Danisha di Bandung, Om. Oke, luar biasa. Assalamualaikum Uda, putar lagu ciek Uda, Kucinian Minang dari Ires di Pasia Katapiang. Minta lagu nomor 3 Uda, kirim salam untuk nan jauah je yang lagi bausaho je. Oke. Ko Wak Andre dari Padang, putar lagu nomor 5, Elsa samo Hari Cisa. Oke. Salam untuk Uda Hari, terima kasih. Salam untuk kru Padang TV. Oke, WA sudah dibacoan. Nah, mudah-mudahan beko bisa cek di Facebook siapa saja yang alah berkomentar di siang hari ko di program Kucinian Minang yang semakin hari semakin mantap. Nah, kalau begitu, putar lagunyo, jan kama-kama dunsanak, tetap di Kucinian Minang, putar lagu ciek Uda. Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Deta Mudiak di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak. Satiok Senin sampai hari Jumaik. Jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Deta Mudiak di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak. Satiok Senin sampai hari Jumaik. Jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Deta Mudiak di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak. Satiok Senin sampai hari Jumaik. Jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. raso jalinan cinto. Kini lah lamo maso balalu, lah abih, lah ilang rindu. Kini lah lamo maso balalu, lah abih, lah ilang rindu. Ndak disangajo kito batamu, dingin badan ko taraso kaku. Den jawek salam mato balinang, dunia taraso baguncang. Den jawek salam mato balinang, dunia taraso baguncang. Raso nyawo pulang ka badan, raso hiduik arwah nan hilang, walau barek raso di dado, lah den kubua carito lamo, ka dalam den rangguak tangih, di lua lai galak juo, kok cinto tak tamuah abih, den tutuik malah ati ko, ka dalam den rangguak tangih, di lua lai galak juo, kok cinto tak tamuah abih, den tutuik malah ati ko. Nah, luar biasa. Tadi ado lagu dari, judulnyo Nyawo Pulang ka Badan. Jadi, itu lagu Minang yang sangat-sangat populer. Jadi, lagu-lagu urang Patati tu mandanganyo sudah, apalagi siang-siang ari ko, yang Patati mandanga lagu tu akhirnyo tersampaikan dan tersalurkan. Nah, di sana siang ari ko masih ari tarimo di 08106610007, nan nio bakirim salam ataupun ba-request lagu di siang hari ko, tantunyo masih di spesial Hari Pancasila. Arimbi duduak dulu di, biar tambah semangat, biar tambah seru. Rancak Arimbi duduak di sana. Ah, tu, wah, kalau baitu. Jan lupo di WA di 082280975755 untuk dunsanak nan nio bakirim salam ataupun ba-request lagu di siang hari ko. Ada panelpon masuak, awak angkek dulu. Halo? Alah, ado panelpon. Halo. Halo, assalamualaikum, Kucindan Minang. Waalaikumsalam. Kucindan Minang. Arimbi putar, putar, putar lagu Haji Ali je, Arimbi. Jadi, jadi. Alah, tahu, alah, alah agak, namo tu agak blank, Apak, kalau Kucindan Minang putar lagu ciek. Samo sia ko, Apak? Dari Jack, Apak, dari Anak Aia. Apak Jack di Anak Aia, jadilah kalau baitu. Sadang manga Pak Jack siang hari ko, Pak? Hah? Sadang manga Apak di siang hari ko? Lagi manonton Pak Arimbi, mah. Onde, tarimo kasih banyak. Kadai berembus angin, angin berembus lah. Ah, angin berembus yo, onde. Pakai-pakai angin lo, Pak. Kalau baitu, cigoan di sagu dulu di untuak Pak Jack di siang hari ko, di. Ah, nomor bara ko lagunyo, Pak Jack? Lagu nomor bara, Pak? Udah? Terputus? Onde, sayang sekali terputus. Jadi bisa dicoba balik di 081. Halo? Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Kucindan Minang. Iya, dari Uda Pade dah, di Kampung Baru. Ulang lek, Kucindan Minang. Iya, putar lagu ciek dah. Mantap. Samo sia ko, Uda? Ketek. Uda Pade dah. Uda Andre di Padil. Padil. Yo. Ah, keten volume TV-nyo Uda, cukuik danga sajo di telepon. Ayo. Oke. Uda Fadil di ma? Kampung Baru dah. Kampung Baru, jadilah kalau baitu. Uda Fadil nio lagu apo? Langsung awak cigoan list lagunyo di siang hari ko. Nomor 5 dah. Nomor 5. Oke, Parintah Mambulian Cinto. Parintah Manabih Janji Cinto. Oke. Salam-salamnyo untuak sia, Uda Fadil? Salam-salamnyo buat Pak I, selamat ulang tahun. Iyo. Untuk keluarga sehat-sehat yang lah masuak, kirim salam. Jadi? Itu je dah. Jadi, terima kasih banyak Uda Fadil. Yo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uda Fadil mengucapkan selamat tahun untuk Faiz. Nah, jadi banyak bana ulang tahun kini yang di tanggal 1 Juni ko. Mudah-mudahan yang ulang tahun panjang umur, murah rezeki, dan di umur sekarang makin berkah. Di belakangnyo Uda Fadil, awak angkek baliak telepon, alah ado yang bagabuang di 0811663007. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Oke, kita ke WA, sembari telepon yang lagi barabuik-rabuik yang manelpon. Jadi awak cubo cek dulu di WA di siang hari ko. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat Su Coto dari jauah, Blok M Indaruang, Semen Padang. Salam puta lagu Ciek Da Kamek. Jadi, Su Coto, Su Coto, Coto. Oke. Assalamualaikum, Uda Arimbi. Waalaikumsalam. Ambo Randy, salam untuk keluarga di Batam jo Palembang. Samo di Maninjau, puta lagu ciek Uda, minyak habis samba tak lamak ciek Uda. Jadi, terima kasih banyak. Assalamualaikum, selamat siang Arimbi, minta lagu ciek Son dari Anak Mekar. Jadi, terima kasih banyak. Lagu Sawah Indak Bakambang ciek Arimbi. Jadi, assalamualaikum Kucindan Minang, puta lagu ciek Uda. Kok dari Bunda Rasyakiko Alasko. Putar lagu Rayola ciek Da, kirim salam untuk Abi di Pasaraya dan kru Padang TV, tarimo kasih banyak. Jadi, assalamualaikum, puta lagu ciek Uda, dari Iyet di Kalumbuak, salam untuk pendengar semuanya, puta lagu Odi Malik ciek Uda, terserah judulnyo apo sajo. Assalamualaikum Ari, Bunda Adek, Ari. Minta lagu ciek Ari nomor 1 sajo. Terima kasih Bunda Adek. Oke, terus ini ke cover YouTube Doa Suci. Oke. Terus tanyo, oh, tayangan ko ciek Arimbi di YouTube. Jadi lagu dari Jeki Ali. Nah, jadi lagunyo Doa Suci bisa. Nah, pengen lagunyo dipromoan di YouTube, dunsanak bisa hubungi Padang TV ataupun nomor WA yang di bawah tu. Beko telepon se Uda tu baa caronyo bisa lagu awak tayang di Padang TV, beko bisa ditayangan. Jadi, Di Lapau Angin Berhembus. Oke, ha, ko Uda yang Lapau Angin Berhembus tadi. Assalamualaikum, lagu ciek Bang, dari Farid. Salam buat Feni, kru yang bertugas, fans Padang Kucindan Minang, spesial buat keluarga Bunda. Makasih Ari, iyo Bunda. Assalamualaikum, Uda Ari, iko awak Wilda di Pangambiran. Puta lagu ciek Uda, Inai Pintak Urang Tuo Uda. Salam buat ibu, bunda, nenek, etek di rantau, nenek di kampung, adik Indri, Fizah, Fana, Syakir, Rashid, Ihram, Syahara, Cahaya, Cinta, Fani, Kairaf. Makasih Uda. Assalamualaikum Uda Arimbi, puta lagu ciek Uda, iko dari Adek Faiz di Cengkeh. Kucindan Minang, puta lagu ciek Uda, puta lagu ciek Uda yang nomor 4, kirim-kirim salam buat semua pecinta Kucindan Minang sadoalahnyo dari Neng Cantika. Jadi untuk dunsanak nan nio lagunyo diputan di program Kucindan Minang yang punyo cover-cover YouTube, bisa. Jadi dunsanak bisa hubungi nomor telepon yang ado di bawah tu, nomor telepon WA. Nah, lagunyo bisa beko diputan. Jadi ibaratnyo tu harus lewat dikonfirmasi dulu, beko baru bisa diputan lagu-lagu dunsanak. Nah, dunsanak, selain diputan lagu dunsanak di Kucindan Minang, dunsanak bisa lo tampil di Kucindan Minang menjadi bintang tamu guest star untuk mempromosikan lagunyo. Kan luar biasa tu dunsanak. Awak angkek panelpon baliak. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Kucindan Minang. Puta lagu ciek Arimbi. Jadi, samo ibu sia ko? Dari Ibu Ida, Arimbi. Ibu Ida di Anak Aia. Apa kaba Bu Ida, Bu Ida siang hari ko? Alhamdulillah, lai sehat, Ari. Alhamdulillah, lai sehat yo, Bu Ida. Ande, ndak pai liburan Bu Ida siang hari ko doh? Indak doh, menonton Ari ya. Menonton Ari yo, ande, terima kasih banyak, Bu Ida. Kalau begitu, Bu Ida nio lagu apo? Langsung sajo Ari agiahan list lagunyo siang hari ko, Bu. Cigokan list lagu ciek, Ida. Lagu apo, Ari? Ampunkan Denai, Ari, Rayola. Ampunkan Denai Rayola bisa ado, Uda? Atau yang di list ajo, Bu, bisa, Bu? Yang di list ado nomor 2, alun tu, Bu, nomor 4, nomor 7. Dak bisa di lua lirik deh. Kini ko di lua list alun bisa lah, Ibu, karena lagu-lagu yang di list ko harus tapromosian lo, Ibu. Mako manangih nyo beko, Bu. Manangih. Pandai bana. Nomor bara, Bu? Iyo, iyo, Ri. Nomor bara dek Ibu? Nomor Disemba Alang. Mano rancak tu, Ri? Ndak jaleh Ibu tu ah. Disemba Alang atau Maaf Manuriah Luko? Ah? Disemba Alang se lah di, Bu, Sri Fayola yo, Bu. Nomor 6 di. Ah, iyolah, iyolah, Ri. Ah, iyolah, Bu Ida. Salam-salamnyo untuak sia di siang ari ko, Bu Ida? Untuk Ari, mudah-mudahan sehat selalu, Ari. Amin. Terima kasih banyak, Bu Ida. Untuk kru-kru Padang TV sadonyo, Ari. Jadi. Ah, fan-fan Kucindan Minang sadolahnyo, Ari. Iya. Ah, untuk kakak ibu, Ari, Hajah Nurhaida. Jadi. Itu saja, Bu Ida. Jadi, Bu. Yang sadang manonton kini ko sado. Jadi. Tarimo kasih banyak, Bu Ida, lah bagabung. Tarimo kasih banyak, Ari. Iyo. Assalamualaikum, Ari. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, luar biasa dunsanak yang lah bagabung di siang ari ko, ado Bu Ida Dian Aia. Nah, jadi awak masih bacoan WA. Nah, assalamualaikum, Da, awak dari Bu Mulyani di Lubuak Buayo. Ambo ma-request lagu, Da. Assalamualaikum, Kucindan Minang, puta lagu ciek, Da. Ini Bu Meli di Komplek Unan, Ulu Gadut, minta lagu mana yang bagus saja dan kirim salam untuk yang bertugas hari ini aja. Jadi, Bu, oh, ini Kucindan Minang kan, minta lagu mana bagus, mana yang lain seperti Uje, Udin, ya, yang lain sudah tidak ada, Ibu. Karena sudah bekerja di perantauan, Ibu. Assalamualaikum, Da. Assalamualaikum. Ya, luar biasa, ado Aldi di BNI, di BNI Proklamasi, yang menonton, di ma nyo menonton siang ari ko. Yo, kami ndak artis doh, kami tu hanya pembawa acara sajo. Salam untuk Aldi. Oke. Assalamualaikum, Da. Dari Kaila, awak nio lagu Rayola. Oke. Dari Kubang, dari Pulai. Assalamualaikum, Da, awak dari Bu Mulyani. Ya. Dari Bu Bayo, ma-request lagu, Da. Assalamualaikum, Kucindan Minang, usul ciek, Da, jan Arimbi-Arimbi se manyanyi. Banyak penyanyi yang lain lah. Iya, berharap juga mudah-mudahan penyanyi-penyanyi yang lain tu bisa hadir kan, iko emang hari Arimbi mah, jadi Arimbi se yang balagu. Ya, assalamualaikum Ari, puta lagu ciek ko dari Indak Murni Marapalam nomor 5, salam sadonyo, onde. Mantap suaro Ari, tarimo kasih banyak, Ibu. Da, lai buliah request lagu awak dari Sawah Lunto. Oh, tarimo kasih, Ibu, Sawah Lunto, yo, lagu apo tu? Assalamualaikum, Da, puta lagu ciek dari Fauzana. Terima kasih, Uda, salam untuk menonton dari Linda di Sungai Taruang. Hai Uda, request lagu ciek, hai Uda, dari Albert. Oke, luar biasa sanak, WA-nyo masih ambo tunggu ataupun telepon di siang ari ko di 0811661007. Untuk sanak nan siang hari ko lagi libur, lagi santai menonton acara TV, ternyata ado program Padang TV yang siang hari ko bisa menghibur dunsanak dengan lagu-lagu Minangnyo, apolagi dihibur dengan presenter-presenter yang agak-agak baa gitu kan. Awak angkek telepon baliak lah ado. Oke, awak puta salagu dulu di, biar tambah semangat dunsanak. Jan kama-kama dunsanak, tetap di Kucindan Minang, puta lagu ciek, Uda. Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Deta Mudiak di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Deta Mudiak di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Deta Mudiak di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Deta Mudiak di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba. Halo, salam masih di Kuciang nan Minang, puta lagu Cik Uda di siang hari ko. Masih ambo tarimo penelpon untuak duo urang lain ka bagabung di 08106610007 ataupun di WA di 082280975755. Nah, dunsanak, di siang hari ko masih spesial Hari Pancasila, tanggal 1 Juni, memperingati Hari Pancasila. Jadi, ibaratnyo awak harus lebih, apa namo tu, mengisi keimanan awak, karena sila pertama itu adalah Ketuhanan Yang Maha Esa. Jadi, awak harus punya agama. Jadi, ado lima agama yang ado di Indonesia. Jadi, harus punya, di KTP tu harus punya agama gitu kan, kepercayaannyo apo gitu, agamanyo. Jadi, kalau lah punya agama, ibaratnyo tujuan awak tu jelas gitu kan. Jadi awak tahu ma yang elok, yang buruaknyo gitu. Jadi ibaratnyo, itulah pedoman dari Pancasila. Untuk sila pertama saja panjang untuk dibahas, Ustaz. Jadi awak harus menjadi warga Indonesia yang punya rasa tanggung jawab untuk menjunjung kembali Pancasila. Jadi orang-orang yang berpancasila seperti itu. Dan dunsanak, awak angkek dulu telepon siang hari ko di 08106610007 untuk dunsanak nan nio bakirim salam ataupun ba-request lagu. Halo. Halo. Assalamualaikum, Kuciang nan Minang. Puta lagu Cik Uda. Tarimo kasih banyak. Samo sia ko, Ibu? Ibu Sukma. Di Ulak Karang. Di Ulak Karang. Oh, penelpon pendatang baru di Kucindan Minang ko, Bu? Ulak Karang, Jalan Medan. Oke. Pendatang baru, Bu, di Kucindan Minang? Alah, ado Ibu masuak. Alah, Ibu masuak. Kapalo Ari yang acok talantuang mungkin, Bu. Samo Ontin. Oh, samo Ontin. Samo Ari baru yo, Bu? Baru hari ko yo? Yo, samo Ari baru sakali ko. Oke lah, kalau baitu, Ibu. Selamat bergabung. Ibu Sukma nio lagu apo? Awak cigoan list lagunyo di siang hari ko. List lagunyo. Lagunyo. Lagu nama lah yo? Buliah pilih. Nomor 10 alah. Nomor 10 alah, Bu. Salah. Nomor 2. Nomor 2 alun ado, Bu. Ah, nomor 2 lah, di, Bu. Jadi nomor 2 sajo ya, Bu. Kalau begitu, salam-salamnyo untuak sia di siang hari ko, Bu? Salam-salamnyo untuak Ari nan ganteng. Aduh, tarimo kasih banyak, Ibu. Ah, untuak sado nan lah masuak, yang ka masuak. Jadi? Itu sajo, Ri. Itu sajo, Ibu Sukma. Jadilah kalau baitu. Tarimo kasih banyak alah bagabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ado Bu Sukma di Ulak Karang yang alah bagabuang pulo di siang hari ko. Awak kecek urang panelpon lai di Kucindan Minang nan ka bagabuang. Halo, assalamualaikum. Halo. Oke, awak baco dulu komentar di Facebook di siang hari ko, karena lah banyak pulo yang manonton nan bagabuang. Awak bacoan komentar dunsanak di Facebook. Dari Sri Wahyuni, Kucindan Minang, puta lagu ciek Uda. Salam kenal dari Pariaman, yo Da. Tarimo kasih. Bang John, assalamualaikum. Halo, assalamualaikum. Kucindan Minang. Puta lagu ciek Da. Mantap. Samo sia ko, Uni? Hah? Samo Uni sia ko? Oh, Tia. Uni Tia di ma? Di Sungai Sapi. Di Sungai Sapi. Oke lah, kalau sadang manga Uni siang hari ko ko? Sadang sibuk apo? Iya, sedang nonton sama mama. Oh, sama nonton sama mama yo. Lagi libur Uni ni? Iya, lagi libur. Oke lah. Sedang libur deh. Oke, kalau begitu Uni nio lagu apo, langsung sajo agiah list lagunyo. Nomor bara di Uni ko? Nomor 4 dah. Denai Japuik Adiak ka Palaminan. Oke lah, mudah-mudahan Uni dijapuik yo Uni ka palaminan. Alah ado manjapuik Uni ko, alun ado? Alun. Ah, galak mama Uni lah, barok mama Uni ande. Mudah-mudahan lagu ko bisa menjadi, namo tu, petunjuk. Mudah-mudahan ado yang ka manjapuik Uni di. Oke lah. Salam-salamnyo untuak sia siang hari ko, Uni? Salam sama keluarga yang di Jakarta. Iyo. Di, pokoknya yang di Jawa lah. Di Jawa disalaman sadoalahnyo. Jadi, untuak sia lai, Uni? Terus keluarga di Padang yang nonton Kucindan Minang. Jadi? Itu saja. Udah, itu aja. Oke lah. Tarimo kasih banyak Uni lah bagabuang di siang hari ko di Kucindan Minang. Iya. Salam untuk mama di belakang ya, Uni. Oke. Assalamualaikum. Iya, waalaikumsalam. Oke, ado Uni Cia yo di Sungai Sapo ya, menjadi penelpon terakhir di Kucindan Minang di siang hari ko. Ana awak bacoan dulu iklan, awak bacoan dulu di Facebook ado Bang John yang lah bagabuang. Dari Mon Farida, salam bergabung dari Batu Sangka, hadir. Semoga acaranya lancar dan sukses. Terima kasih. Dari Nefrida Walni, assalamualaikum Arimbi, salam-salam untuk Arimbi dan kru Padang TV, teristimewa untuk anak gadih awak ni, Dia Audrey Natasha. Oke. Yang lagi kerja di Padang TV. Terima kasih Arimbi. Oke. Assalamualaikum, Da, dari Pariangan, desa terindah, numpang mandanga ajo. Tarimo kasih udah Datuak Mangkuto Batua. Oke. Tarimo kasih untuk sanak yang manonton, yang bagabuang dan manelpon siang hari ko, baik pun di Facebook, di streaming, ataupun yang di ma sajo alah manonton Padang TV program Kucindan Minang di siang hari ko. Jan lupo saksikan Kucindan Minang satiok hari Senin sampai Jumat jam 1 siang, ataupun pengen dunsanak, pengen ko diliput acara malam bainai, baralek, peresmian apo pun, sunat, atau pokoknyo ado acara-acara apo, acara besar, pengen diliput Padang TV, dihadiri oleh presenter-presenter Padang TV ka rumahnyo, ka tampek acaranyo, bisa follow sajo Instagram Padang TV ataupun bisa telepon di 0822 8097 5755. Dan dunsanak, tarimo kasih banyak kalau ado salah kecek, ambo pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap di Kucindan Minang, putar lagu ciek udah. Sampai jumpa.